Tab tom npaj mus txhom ntses lawm hmo no. Pem no yog nab loj. Yog ntim os, yog ntim koj. Kuv twb mus yog twb ntim koj. Tos thib ib tos no. Yuav tos thib ib, yuav lam yog tos thib ib na. Tos no tos twb yuav cov lawm ho. No muaj zog kawg, nqa kiag lub cav no nram cuaj tag. Pab ntawm no ces yog nqa cav no yog Vam Nab Tsuas loj na. Coj Hmoob Meskas mus noj ntses lawm hmo no. Peb nram no ces twb yuav cov lawm. Yog Vam Nab Tsuas, Vam Nab Tsuas no Hmoob Meskas na, coj Hmoob Meskas mus noj ntses. Muaj zog li. Paub yog noj ntau yog ntim ntau tag. Kuv mas kuv mus ob peb mas kuv yeej xam ntim ntau sim no. Mus qhov twg ob paj ua ntej ces npaj paj os. Npaj ob paj ua ntej ces ntim ntau. Cov lawv muab cav zuj zus thiaj yeej khiav ua Yog pem no twb maj mus los tseem mus txhos caug pem no na, pem no na. Yog taub lub no yog muab ntswj, yog muab ntswj tsis cam. Tab tom ntim roj na. Phaj yuav cov no muaj coob leej os. Tsim no lawv tsis txais tooj li. Ntev mus no txog as. Koj ntim pob mov kom loj tsawv tuaj rau puag nram qab dum xiam no. Kiag tom ua txoj kev tsheb los. Ib ob peb plaub no tsis laib tsis muaj mov. Nram Nyib Yaj lawm, nram Nyib Yaj lawm, tsis tau nram. Koj los ua nram txiv noj kuv tooj xwb. Ib rab diav kuv. Pab tom no tsis qhev rau kuv laib no mas. Los ua ntsiab los. 5 moos pais 50 nas this na. Kav liam los, mov na, kav liam los. Kav liam, twb hais los. Hais tsis mas, cia li yom. Peb yaj ces kav liam na. Tshaib ib tug zoo tshaib. 5 moos pais 50 nas.